badudi ba tshwenyegilego ba re botonakgolo jwa Sisi Ntombela wa mengwaga e 15 ga jwa ba gola ka selo. Bona gore ke dumellana le motion ono wa gore a duwe setulong sa hae go ka ba molemo gore go kenywe motho e leng gore monyane a tlo kgona go effecta di-change ya tlise diphetogo ka go province ya rona. Bao ba sa bonego dilo ka leihlo le tee le Ntombela ba re diprojeke tse bohlokwa di phuhlame ka tlase ga taolo ya gagwe. Ha tlohe gore setšhaba sa Freistata se kgone go bona gore go ba le diphetogo mapelong a bona. Ke maswabi tsatsi lena ke eme pela matloana a hauweng go tloa ka 2016 mo e leng gore tšhelete kana ka about 260 million e tswile empa matlokiana a eme batho ga bana matlo. Tshebi ya rena ya re go tloša ga Ntombela ga se go ahlwa go fetišwa ke komiti phetiši ya bosetšhaba ya ANC. Go lebeletswe gore komiti phetiši ya province e tla tsebiša Ntombela ka ga sephetho sa yona bosasa. Ntombela yena o re ga se ahlwa a tsebišwa ka ga maikemišetšo a go mo fološa setulong.